harus servis nih, harus biang tangga sisi tambah. Oke, suara airnya semakin mendekat. Jalannya boleh lah, dokumentasikan cukup aman. Sekarang kita sudah mau sampai ke lokasi. Oke, nah air terjunnya kelihatan. Inilah air terjunnya. Kita coba mendekat. Mendekat harus nyebrang kali sungai. Harus dah melincot ini. Oke, lumayan bagus, ketinggian sekitar 30 meter baru. Hawa dinginnya terasa. Mendekat, tapi kita harus melewati kali ini. Batu buka, terpaksa kita buka sepatu. Kita cari jalan yang sedikit, oh dingin. Ya, kira-kira sama lah dinginnya seperti Senaru. Nah, ini dia air terjunnya. Tebing. Dekat lagi ya. Direkomendasikan. Spot selfie-nya batu. Lokasi campingnya, sudah beberapa orang yang sudah melakukan camping di sini. Lokasinya lumayan luas. Pastikan aman. Oke. Nah, ini tebingnya. Di sini kita bisa melihat airnya. Kita mendekat, melihat lebih dekat lagi airnya. Ini lokasi di atas. Nah, kita langsung bisa melihatnya. Oke. Nah, itu dia. Nah, nih. Tadi kita dibawa ke sana tadi.